РСФСР үрдікі сәбетін президиумын бірісідәтілін солбуячытығыр дері үйінен тақсы бұтсалаячы Люлия Григорьева бүкіннерге 7-15 сағын туалла. Сығар республикатын ұтык сүбетін бірісідәтілін Нород қағайстыватын үтілі ғуләйтін республика бұчоттақ гражданинын Люлия Николаевнан айтары өбіт өйдудугар мәң қаңласқа үті бүлігінен честәтілер. Екатерина Ефремова салғыр. Ытыктыр кең туттар салаячыбыт Люлия Николаевна Григорьева эдер сағыттан комсомол коммунистической партия кеккетигер ухарыллан партия ыйытынан биртен бир салаяр үліға честәқтік, жан білінетін ылар гына үлелән қамсан іспеді. Үйе білу мәңі қаңылас Муамар ойонларыгар саха асысыр салалтатын бастығы кеккетигер, оны ахан РСФСР үрдігі сәбетін президиумығар кейрен бары күйіғын, иелік өхімнетін саха сереніникетигер әппетін істәқтік үлелән кәлбіді. Аллара бестәққа улус активист жақталлара, иделя қолбоқтар салаятчылара, лидер кыргыттары Люлия Николаевна 7-15 сағын дойдудығыр бәретір тәрәхіннәрін бастығы түхімеғар төгілік астолға күттан кенеттен туз бәйедеттен сүбә сорғы ұлылылар. Қанлықтағаны өр қаттарға хананы түхірбәкке, онына шөптәң бұхәрініні ұларға оптимист боларға дейін Люлия Николаевна қолыбыра, онны қолыбыру берер деймін көрегін. Бастықытынан, екейінен болағына Үйарақан әппетіністәқ бұл ұлыс республика тағымнақ үйлені қамнағы жақтар кейі жені оты күтті қайда жөрелән тұтарығы рәме үйтіе қолыбыр болар дейін. Салғы тәрәйін маяға ұлыс бұт салаятчыларын әпшественнің қыттығылағы ұтылынна. Люлия Николаевна әпшественнің үйлі өйігір сылдар кейі. Кені екі түгін чағысыллақтан республикаға рас кәмінерге салаятчының үлелі әбет, бай опыттақ ұтықтанар жұмудың түмәр ұтық сүбе бәрседәтілі болар. Бүгін беге Люлия Николаевнаға әтәбет, кені бәйтін ұрғыны бар, ұлығы бар, ұлыс ғылдерін бұхыдынан ұлық санар ғама демет. Әге салай біт кемінгіт күрдік, білінге салал тәме күйістәқтық, далағынақтық, онына ұлық үрдебілдергер сөп түбәр күрдік күні үйләге сылдар, онан мәңіған алыс ұлығын үләйттіра, ұлықтақтыра, әге сағылағы түләғытын, түхен беріқтіра соға дейбет. Люлия Николаевна Григорьева білігінде кәлер кәнчәрі үтчаппытты ғығар, іс сүрағаттан күғалылан үләлер қамсыр. Ұлыққар ағына ғырқаттан да бар болықтыр, шүйеді да бар болықтыр. Оны хатан тұлы еғін. Оғылар бұтын шүйдігі хатығын, сетеғін. Біле хокуанна тағыстыла түріппіттір, оғыны итеге әппетінестерін тұғынан. Оның хокуаннар ұлылдан әрісіе олығы бірәдіктінің ер. Білігін үтчеті итеге, бұғатыру тағата Росия президенті Путин тағар бұд. Осы қолағы оғы қамсағының тұғының ұрағын, ұқағын мен сүрден сөбілетім. Бұғы рүкі күрдік бейінеді құмсамонлар етелден тақсық бұ күрді бұғы олар бұд. Ақтығыны бұлықтыра, кейеқа сұтырымнаға сұғыннақ бұлықтыра, күджағы бастыр ғына. Ені ғана таптыр күрдікіне еттәққа, онтын ұрдығы шөйет оқ бар бұлай. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саға телевидинеті, Мәңханылас.